Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggún aram asó. Azkor conference fúrai elo, tá uggwá video dibolla somodde tani loi, onora buzí no fariba, hotá clear gorí hísabe diya no tá. Yai onora buzí no faro de noile hotá tani loibolla kucíc goriba. Toi conference ó hás gorí uggwá highest level or conference duniyar maze. Toi añára Rohingya sairjone hotá hoi de, especial óilde duniyar maze highest level or stage, zere niki duniyar maze president ókkol, minister ókkol aiyóre, ekkán dec gurare represent gorí dile ekkán zagar maze Rohingyar history ma first time añára sairjon Rohingya hotá hoibolla mouka fai. Toi conference ibattún añára ki ki acá gorit farim, ki ki acá gorit no farim hoódde, iyanor related yar age video bana giye conference or age, onorattu abar saite mone hoódde óile onora añár page or maze goli sai fariba, Facebook page or maze. Toi ehón conference ibar maze añára ki ki hotá hoiye, hondilla gorí hoiye de, iyanor babote onorare kessú share goríbolla somor. Toi hás gorí añárar message ín beci coordinated message accíl. Añára sairjon speaker de tará accílam, añára message ín coordinate goijjí, añára fúañti mocuwara gorí gorí giya goijjí, hone honnanore prioritize gorim, yar fore hone honnanore prioritize gorim diyan baade beggúnore ki hoiyum hotá. Ila añára coordinate gorí gorí goijjí de hísafe, añárar hotágan impactful óiye, añára coordinate gorí gorí giya goijjí hísafe. Toi ar añí nize ki hoiyum hoile hotá, conference ibar maze, foila cúruttu óilde añí Burmar maze zun niki añárar dhoilla oinno koum ókkole zulum hádda asé, ódde military ttu 2021 or lota. Toi yar age lota ódde hát din loi asé, ítara beggúnore ekkán message diya giye yián óilde, tuáñrare, ki hoó, tuáñrare añára forai no forai, tuáñra duk din añára buzít farir. Karon añára yó duk in faidde bout deri ór. Toi tuáñra añára loi fúañti ham gorí, Burmar maze cánti anibolla buli óre, Burmar maze insaf anibolla buli óre, hín lagi ítarare ekkán foila cúruttu message diya giye. Tarfore aiyóre hotá hoó giye de yián óilde, duniyar leader ókkolore ar UN ore. Añára Rohingya genocide háidde yián duniyai zani faijje de ehón 8 bosór loti ói giyói, 8 bosór bec ói giyói. Aijjó Rohingyalla insaf horé, Rohingyar bisar horé, hotá yiánore dobos gorí, strong gorí hotá yián question iba gora giye. Tarfore aiyóre óilde Mog bagiye añárare ehón zulum ókkol gorédde, inore yó bála gorí ore highlight gora giye. Ki ki gorér maincóre hoilla hoilla hodún giya goijjé de, photo tóri tóri ore evidence sóho ítarare dahá diya giye. Yar baade arekká interesting ciz ó gora giye de yián óilde ki hoile Mog bagi ókkole ehón ítara dalal ókkol estemal gorí gorí ore, duniyare fol banaibolla saádde, yián ó hotá ítara cúndor gorí buzái diya giye. So that endilla honó uggwá Mog bagir dalal ókkol zaiyóre ítarare lifoinna diyo saádde hoile, ítara ottá, ítara dalal diyan, ítara ottá hotá yián buzái diya giye cúndor gorí ore. Tarfore hotá hoó giye de yián ki hoile, Mog bagire zodi ki ítara legitimacy de noile, Mog bagire zodi ki ítara support gore de noile, Bormattú Rohingya hoó de yiánore fúrai félaibolla ekkán license de ítarare, endilla uggwá hoiyóre hotá hoó giye. Toi yar fore hotá hoó giye de yián óilde Rohingyare maribor ki diya foribó? Maribor right diya foribó, self determination diba hoó. Nizor jan basaibolla nize maron hoó diba eriya, self determination. Maribolla, yar baade Arkanor maze ki olla ar international protection olla. Yián hoó giye, yar fore aiyóre hotá yián hoó giye yián óilde education olla buli ore, hás gorí higher education olla buli ore. Yián añár example diyóre hoiyum. Endilla Bangladecor maze Rohingya maiyafuain ókkol fonná fori fare de endilla zaga asé, morotfuain kiyólla forit no fare. Ar endilla ekkán university ye morotfuaindore scholarship de de noile hono yián ekkán bodda hotá no ekkán university lla buli ore. Ar ekkán decor maze ek bosóre duwa tin bosór fuain loi zar hoile Rohingya fuain fonná foribolla no do saibo ar. Cúndor gorí hotá yián buzái diya giye ítarare. Yar fore arekkán hotá highlight gora giye de ítarare yián ki hoile, ehón Rohingya ókkololla añára zete bisar gorí dibolla ham gorér duniyaiye. E time maze, time yiánor maze Rohingya ókkole hocto fadde, yiánore yó protect gora foribó, yiánore yó protection diya foribó hámaka. Yián example diya giye de hondilla gorí hoile, zen niki Malaysiar maze 4700 Rohingya asé añárar entún. Kiyór maze ítara detention center or maze. Oinno detention or baire kula asé dinno, detention or bútore gun. Detention or bútore maze 4700 manúic asé Malaysiar maze. Ar Indonesiar maze zun hocto fadde asé, ítarallá hoó giye, baade Indiar maze, de tará niki endilla ódore detention or maze diyór bútore asé, tarfor even hudunore Bormar maze fathai diye abar, doriyattu bañi diyóre fathai diye hodde onora fúinno de iba, iya homot diya. Ino hoó giye beggúnore. Toi ehón iín abar beggúnore summary gorí ore, conclude gorí ore, so de ítarattu monot uçé yián hoó giye, last tu abicor maze uggwá slogan dide aiccó. Añára Rohingya style or uggwá slogan dide aiccó, de niki añárar hotár maze direct translate gorí saidde noile hoi diyan ore, mani Arkan zindabad, Rohang zindabad, en hoiyóre uggwá slogan diyóre Rohingya style dide aiccó diya. Toi ar main important hotá yián asé yián óilde, ehón añí hotá ziín hoiyí de iín ki añáre hone lekí diye, naki iín hone cíñai diye, añí iín keéngori goijjí de? Yián óilde ekkán question. Toi question yiánor answer óilde, honikka lekí diye de no, honikka cíñai diye de no, yián óilde, añí yar age, conference or age ekkán link share goijjílam social media r maze. Yar baade ar bout maincór loi ore interview gorí ore hotá hoó giye. Link ar interview duni milai ore 800 lóti maincór suggestion collect gorá giyé. 800 lóti maincór suggestion collect gorá giyé de ín beggúnore analyze goríyore, ín beggúnore articulate goríyore speech yián ready gorá giyé de. Mani ín añí hoidé no. Ín 800 manúic onora zetará suggestion diyé onora hoit faro. Onora hoiyó de ín beggún. Toi ere añí collect gorí luwar mazé hoilla gorí priority diyé hoilé bec maincé ziyán hoitó sar yíanore golaiyé, bec maincé ziyán hoitó sar yíanore golaiyé. Etolla añárar hotá ibá beci raw óiye. Mani ki hoó diplomatic oinno añárar maincé giya gorí dendilla mani diplomatic no, añárar bóle beci raw direct. Ki hoó, ere hono diplomacy nai. Ete goronno mari, Ruáingga mara mari de cúndor. Toi cúkuriya, ar onorar dua borhote on time cúndor gorí message beggún deliver gorí faijjí. Toi incállah ehón ekkán añára outcome document olla wait gorímor, kintu ítara respond ki aiyé yián saibolla onorar loi share gorim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.